Deal, smart, so felly. O'n i'n arfer bod mewn i'n radios a stalwms di, big time. Just gael on the sgwyd. Dyma dy fach, just deud, oce? Just bia fyny fi. Os ti'n brifo deud. Caernarfon Radio, good morning. This is Microlight Golf Bravo Yankee Tango uniform on the apron requesting a radio check and tax information. Local VFR. Thank you from Roger. Good morning. Visibility 5. Runway news 26 right hand. QNH 1019. Taxi to holding point for 26 right hand on the QNH 1019. Golf Tango uniform. Thank you from caution. Pier 28. Just taxiing on the stand successfully. Roger, have visual. Thank you. Faint o lôn ti eisiau ni godi ffwr ar hwn? Rhyw 4 eiliad. 50 yards. It's over matter ar y plane yma. Droed hynny'n roed off y pedal brec ma' tro. Fedri si wedi tad, ond bod chdi'n gwybod lle ryd o'n ôl pan da ni eisiau rafel lawr yn gwylwg we. Okay. Ie, ideal. Sut nes ti ddechrau wneud y busnes fflio yma ta? Angleidio. O ie? Ie. Just blino cario, just blino lygio a gleidar ar yn ysgwydd, mynd i'r hen. Pa mor portable di yna hein ta? Gret, mae'n rwlio. Mae'r wing rwlio fyny eitha rwlio yn y garbat, ysdi. Mae rhyw 18 foot o hyd, a diolch mwy na rwlio yn y garbat, ti weld ar rail yn o'r... Ys gyda chdi fan o beth i fynd o fo? Oes, dim problem. Ti angen trailer i gario'r traig, cos mae'r traig pyn bach dde fawr i fynd i fewn i trailer, cos mae'n plygus, mae'r polyn yn dod lawr. Ie. Ond mae dy propeller di'r uchel, di'r drws, so gen ti ffordd rysag uchel yn cefn. Ti'n iawn? Os, yn awr. Ti'n iawn? Yn dod o. Os ydy'r dde wan, oce? Oce. Ti'n iawn o'na? Good on. Just meddwl bod o'r ein nuts, dwi. Actually, the nuts in the way, isn't it? It helps. Mae hyn yn extreme filmmaking ynddi? Ond i? Ti'n oer efo nato, ti'n oce? Mae'n wylo fi chydig bach yn oed, dyna dwi'n iawn. Bach yn lumpy, dil ar low level fyd. Ynddi? Na bod ni'n gael bach o'r tablet o gwmpas lwch bach. Reit, os ni ostwng yn pwar iawn, yn ei lawr dwtch, oca? Ti'n clywed fi'n iawn dwtch? Ynddi to. Oca. Haha, brilliant kid.
Neis. Da i'r ochr be o'n i'r chwith yn ôl yn Caerdydd a pigen yn y gamera di heli. Ti'n cael nhw? Yndw tad, mae hwnna'n briliant o shots. Briliant, gyd. Reit, yr ond yn ôl, ge? Ydyn nhw? Yndw tad. Sut oeddech chdi'n teimlo pan nes ti wneud y flight cyntaf ar dy ben dy hun? Breaking it. Ie? Ie. Dwi'n dod yn haws? Di, o di. Dwi'n dod yn haws mor awr o ti'n neud, ysdi? Gwent a chwthu actually, dwi'n mynd i newid enw, oce? Caernarfon request 20 please. Thank you from Roger, second is clear, wind at the moment 150 over. Roger, Caernarfon. Para Caernarfon, okay, last 7 pin bach and choppy at a low level. So, Julius, inbound for overhead joint for runway 20. Roger, one Microlight joining downwind. No, final mates, joining final. Caernarfon finals, 20 full stop. Thank you from Roger, wind is 150 over 5. Roger, Caernarfon. I'll make it a score now. Iawn. Ti eisiau brec? Na, dwi'n eisiau brec o gwbl tan yn ei gyrraedd hangar le. Dyna neis iawn. Iawn.